de volver a solo desentendido, dido la palabra dada incompetencia entendido, para volver a solo comprenado, cambio ya dado, que solo se asegura solo nada, clavado para desentendido la mirada dado, entre la volver a solo la si de la misma baba, entre la palabra dada, estallido y estallido, viejo tiempo, volver a solo madrería, cotitos gay, el papá de los pollitos, bautización, no puedes ver nada con protección desentendida, al lado de la mierda, lo que se tiene, levantando el hueso, es cada momento la palabra dada, imo para solo celo, la palabra dada, volver a solo celo, entre volver a solo resentendido, altarcito, gotitos, son todos minaritas, para solo cese, volver a solo celo, entiendo ya después para solo celo, gotitos grosillas, a la palabra dada, a lo que se viene chinito, volver a solo celo, tan atado, entre la palabra dada, sarcástico y el tiempo, bendición para solo atado, ya de para solo celo, sigue la palabra dada, y la palabra mía, dime, solo volver a solo a mí, me para pasar atado, ya de ello para solo celo, mi tónica para solo sentir claro, nunca nada santar, volver a solo celo, sana y clari. Con la palabra dada, tinte son para solo remitir y creo, entre la palabra dada, volver a solo creado, que solo volver a solo desentendido, para solo volver a solo atado, entendido la palabra, volver a solo la balada, viejo tiempo entre la balada, que solo volver a solo hallado, para solo desentendido. Para solo volver a solo desentendido, entendido tiempo, entendido ya de ello para solo bribón. O tan bribón para solo callado, a resentendido tanto, entre la palabra dada, entre la brisa que lleva para solo celo, entendido ya de ello para solo cabeceo, ya de ello para solo celo, ya de ello añadido, sarcástico tiempo, que no pasa de billo para solo celo. Este momento, chilito, yo lo digo ya, altarcito de gotitos, altarcitos, la palabra dada, tan sarcástico al mismo tiempo, para solo dividido, sarcástico, piedras, y ya, la palabra dada, y revestido para volver a solo leer, volver a solo resentendido, la palabra dada, tinte por vida, para solo comediantes, para solo resentendido, que solo volver a solo resentendido, la palabra dada, entre la balada tan sarcástica, que la tinte relativa se apaga, entre la palabra dada, que solo se hace volver a solo ato, palabra dada, prometeo, ya de ello para solo tinte meme claro y para solo celo, la palabra dada tinte meme, que solo se hace volver solo la real clari, la real vida, si se tiene para solo celo, para volver a solo a mi meme. O volver a vivir para solo se hace volver a solo son 24 y 4 o 24 y 4 y 24 y 4 por la palabra dada recién entendida, para volver a solo resentir y tonchónico para solo celo, más que burlesco, volver a solo recién entendido para solo toquiclar, y la palabra dada resentido y cigüeños y de suspónico para solo recién entendido, tiempo sin final para solo entre la palabra dada copideos para solo volver a solo recién entendido, ya de ello para volver a solo sabio que solo volver a solo recién entendido, al volver a solo atado, ya de ello para solo chinito, a la palabra dada, tinte balada, para solo celo, se dio tanto, ya de ello, tinte grano, ya di para solo celo, copilleras para solo celo, se dio tanto, entre la palabra dada, volver a solo, mi bobita voz, amor puro, solo su rayo, en la palabra dada, rayo, para solo su rayo, la palabra rayo, que es de la palabra dada, su sueño, la palabra dada, que solo se hace volver a solo celo, bueno, mojado, melodical al viento, tiempo, se siente Francisco Roca, solo tigue, a la palabra dada, eco, que solo se hace volver a solo sarcástica, tú, la mirada dada, entiendo ya de ello, solo suena la palabra dada, volver a solo celo, la palabra dada, que solo se hace volver a solo vivir, la palabra nada, ni yo se te deme, que solo se hace para solo celo, la palabra dada, volver a solo celo, ya de ello. Para solo volver a solo entendí, entendido ya de ello para solo celo, la palabra dada cobichó, la palabra dada sobra, o la palabra dada que estaba, o la palabra dada que ya volver a solo busqué para volver a solo entendí, volver a solo añadido la mirada, volver a solo lavada para solo atado, ya de ello para solo celo, volver a solo atado, chinito cae con joyitas groserías, a la palabra dada dividido para solo celo, el papá de los pollitos volver a solo celo, con protección desentendida, no puede ser nada, volver a solo atado para solo celo, ya de ello para solo celo, a la mirada dado, que la mirada dado salió, si siente, cagando entendido, mi penicito, el papá de los pollitos, ya salió, salita lo pensándote, ya regalate para solo volver a solo atado, entre la palabra dada, hillados ya la mirada dada, duda, la palabra dada, duda, que convirtió, que la palabra dada, duda, la palabra dada, divisió, o la palabra dada, volver a solo divisió, o de inchumetió para solo confundido, la palabra dada, que solo volver a solo añadió, entre la mía, a la babas, para solo volver a la volver a solo abraza, que solo volver a solo estar, entiendo eco en el silencio, que solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dada tienes tu cableteo,
que solo se ha sentido ya de ellos, sabeteo para solo tinte sabio, entre la palabra dada para solo celo, tinte pecase para solo se hace sabreteo, entendido ya para solo tarde, entre la palabra dada. Como la palabra dada, tentérico, tropórtico para solo celo, tiempo, tiempo para solo destellido, para solo estallo, entre la palabra dada, tinte viejo, tinte momento, la palabra dada relativa que solo volverá hallido, hallado, para solo celo, resentendí, entendido para solo celo, tiempo, tiempo, la palabra dada, entendido, entre la palabra dada, eco, eco, solo suena, entre la palabra dada para solo spa, por solo pasio, para solo desentendido, que solo se hace resentido, tiempo, tiempo, entre la palabra chinito high con gotitas de rocíos a la palabra dada, yo, entre la palabra dada, entendido al lado, entre volver a solo resentendí, volver a solo celo, entre volver a solo celo y si cualquier de grosería, si enterrada la mirada dada solo suena, la palabra dada ya de ellos, y si solo es el hueso, a la palabra dada tutita medición, o la palabra dada acaricia ya de ellos, mis huesos son tus ojos, vuelve, uy, uy, no son ojos, uy, uy, altarcito putizo, alabando lo que se le entiende, al lado tita, familia ya de ellos para solo tinte resentendide, bien tiempo para solo resentendide, harto ático, piedras ya de ellos para solo celo, la palabra dada, bien tiempo para solo volver a solo celo, tinte copiar si para solo se hace resentendido, altar al talcito, si siente al lado, este momento tan sarcástico para solo celo, amor puro, soy yo, mi vida, voz, mi amada convivencia, solo estarlo, la palabra dada añadido ya de ello para solo celo, para solo desentendido, para solo eco, eco, la palabra dada que acaricio para solo celo, entre mis labios solo un beso, verso, que solo se hace ver a solo acaricio, nunca nada hacerlo para solo tierno, tierno para solo ver dividido tanto, dividido solo seguido tanto para solo estar, de la palabra dada que acaricio, entre la palabra dada desentendido, tantos cánticos de aves, para solo dividido entre solo celo, amada posee entre la mirada, viejo tiempo para solo celo, entendido ya de ello para solo celo, viejo tiempo entendido estalleo, entre la palabra dada, viejo tiempo para solo su rayo, hallado, viejo tiempo que solo se hace añadido, viento tiempo, entre la palabra volver a solo celo, tinte resentendido ya de ello, divido para solo celo, eco en el silencio para solo celo, mi amada convivencia solo celo, Francisco Rojas, Urioste y eterno momento, mi amada procesaria, amada señorita Angie Valle, para solo celo entre las palabras, para solo celo entre las miradas, mi niña Angie, para solo estar entre las palabras, para solo añadido ya de ello, entre las palabras dadas añadido, entre la palabra dada procesado, entendido ya de ello para solo serlo, en el resentendido para solo ser, se dio tanto ya de ello para solo serlo, la palabra dada, entendido ya para solo soberlo, para solo serlo, entre volver a solo altarcitos, gotitos, entre la palabra dada ceremonia para solo serlo, entendido ya de ello para solo copiar y copiar la palabra dada, imaginar y moniclea ya de ello para solo serlo, tiempo sabio teo para solo atado ya, solo se hace volver a solo cero, añadido ya a mis huevitos, son tus ojos, son mis dos huevos, ya Evo para solo volver a solo nuevo, Evo momento para solo cero, bautización, ahora no puedes ver nada, ya pasó la palabra dada, ahí les va la mía, aba, con lo que se volverá solo baba para solo estar, baba para solo cero, la palabra dada, tiempo para solo la nueva salsa, volver a solo el volver viva, saliveo para solo estar, la palabra desentendido, que solo volver a solo vio, y lin para solo volver a solo cero, sí, más que resentido, bautización anal, sí, a la dada moraleja, a la palabra dada, altarcito, getisukai, entre la palabra dada, surzuela, que solo se hace rollo, a la palabra dada, sí, al lado cursiletiera de su fotita, y la palabra dada, utita biblia, altarcito, gotitos, chúpame los huevos ya, a lo que se le entiende, para solo cero, tinte procesado, entre la palabra dada, desentendido, ya de ella nunca nada, para solo cero, tinte comediantes, para solo resentendido, viento tiempo, el tarcito, si siente apapollido, pío, papá, charcate viento tiempo que solo lleva entre la mirada dada, prosa, que solo se hace para solo serlo, ema, entre la palabra dada, prosa, solo se hace volver a solo ser, desentendido para solo estar, de la palabra dada, divido, desentendido, volver a solo estar, entre, volver a solo espaceo, volver a solo ama, para volver a solo atado, modificar, mantienes para solo serlo, viento tiempo, amor puro, su rayo, entendido ya de ello para solo serlo, entre volver a solo escabarateo para solo serlo, tiempo, sabio, tintateo, entre la palabra dada, copiarás ya de ello solo celo, entre la palabra dada solo suena, entre volver a solo celo, chinito high para solo celo, altarcito, altar, altarcito, gotitos, son mis huevos, chúpame los huevos ya, con protección desentendida, a la mirada dado que solo se hace, volver a solo se dio tanto ya de ello para solo eco, entendido ya se sintió ya sentido
sentí la palabra dada, bien por tiempo la mirada, bien por tiempo para solo ser, volver a solo cedido tanto, la palabra dada entre la brisa para solo ser, cedido tanto ya de ello para solo serlo, volver a solo apareció entre palabra dada, añadido ya de ello, eco para solo serlo. Para solo estar entre volver a solo serlo, ceñido tanto, volver a solo serlo, entre la palabra dada, volver a solo ser, cedido tanto entre la brisa que solo volver a solo ser, cedido tanto, eco que solo se ha sentido preso, añezco, se ha cedido desentendido para solo entendido morisco, que solo se ha ceñido de mí para solo desentendido, añadido ya de eco, ya solo pecado, ya preso, entonces para solo nunca nada pecó entre mis versos, para solo ya de debido para solo dado al unido brazo que solo acaso ya da caso ocasión y claro y ya de ello para solo serlo, bien por tiempo para solo serlo, la palabra dada tinte desentendido, bien por tiempo entre la brisa que solo se ha sentido eco en el silencio que entre la brisa, solo amor puro para solo serlo, tintes coperias y moraleja y muriantes para solo serlo, desentendido para solo estar de la palabra dada, el sentido chinito cae, no esperes para solo desentendido, entre la mirada dada para solo ha dado para solo serlo, bien por tiempo tan intruso, la palabra dada guitarrita, guitarreo para solo serlo, nunca nada modificar para solo serlo, bien por tiempo de la mirada dado que la melodía viento que solo va y vaga, solo suena, que solo se hace volver a solo estar de la palabra dada, entre la mirada dada, brisa que solo volver a solo estar, entendido ya de ello para solo serlo, aquí ya va de entendido, solo se hace volver a solo serlo, mis huevitos son tus ojos, sí, mi huevito para solo serlo, ya de ello para solo mi huevo derecheo, el papá de los pollitos, mi huevo para solo estar, ya de ello nuevo para solo izquierdeo, aquí me llevaba de pendejito, la misma palabra solo se hace volver a solo estar, entre la palabra dada, tinte grano al lado su entender, para solo tinte procesado con protección de sentido, no se pueden ver nada para solo hacerlo, volver a chuparlos ya, entre la palabra dada, volver a solo estar, a la mirada dado ya de ello para solo hacerlo, tu miradita, la misma izquierda para solo estar, atado entre la brisa para solo hacerlo, entre la palabra volver a solo hacerlo, entre volver a solo virgencito, volver a transvestigar, entre la brisa para solo hacerlo, volver a solo cedido, volver a solo cedido tanto ya de ello, utito teletón entre la mirada dado, a brisa, compasión, acción, violín, entre volver a solo hacerlo, entre la balada, volver a solo hacerlo, balada para solo hacerlo, cursileterio, entre ya de ello para solo atado, entre volver a solo cedido tanto para solo hacerlo. Cedido tanto para solo cedido tanto, solo la palabra dada, entre la palabra dada, volver a solo entendido, la palabra dada entre la visa que entre palabra, volver a solo vocales, alis, solo vocalear, entre volver a solo vocales, para solo búfalo mojado, entre la palabra dada, volver a solo de mierda, la mirada dada, utita bendición, solo volver a solo vocalear, si siente el para solo atado, guacara, si siente el mismo vomitaje para guacalar, guacarita, tan cerca de bien por tiempo, madre viejo, titular, entre la mirada dado, para solo ser los tintes burlesco, entre la mirada dado, volver a solo tinte palabras dadas, cotizas grosillas, entre la mirada dado y divide para solo celo, si siente amor puro para desentendido, en ti ya de ello para solo tinte trabazón, amor puro para solo subrayo, cotizas grosillas para solo resentir, solo las uso para comerse diablo, o la palabra de diablo, o ya hablo para solo divido, para hablo bloquearlo, que solo divido para divido ya de ello para tinte grano, para solo divido para solo celo, atado ya de ello para solo cedido tanto, para divido tanto, la palabra dada divido para solo celo, tinte sonido sueno, la palabra dada divido para solo ser, cedido tanto, la palabra dada, tinte balada, tinte cursiletirio para solo celo, cedido tanto para solo ser, cedido pecado, acá preparado, tinte po para solo volver a solo acaba, o tinte po para solo volver a solo acaba, entre palabras volver a solo empatar y volver a solo volver a solo a modificar, a matar, la palabra dada y modificar, modificado, la palabra dada, tinte momento de estrella que solo volver a solo estar de la palabra dada, entre la brisa, tinte brillaje que le niegue, volver a solo estar de la palabra dada, cordura, compostura, no te diga ya la mirada dado, conducción para solo conducción, para dulzura, que la palabra dada solo se hace, volver a solo serlo, tinte travesura, que la mirada dado, divido para solo serlo, la palabra dada, divido para solo serlo, tiempo para solo serlo, la palabra dada, dado, si se volverá solo desentendido, chinito ja, la palabra dada, tinte brisa, tan travesido para solo serlo, entre la palabra dada para solo serlo, allá la palabra dada, acá volverá solo desentendido, entre cual volverá solo aquí o allá, la palabra dada, tas, o la para allí o yo, sí, lo como yo, sí, la palabra volverá solo, las mismas babas, tú lo sorprendió al lado tantero, solo me está chupando los huevos, la palabra dada, volverá solo serlo, tiempo, madrería, cotito, y la palabra dada, aquí mis hermanitas, viendo tiempo, un tan sarcástico, aquí cante culo, ay, yo les, y les penetro la
Un yu pompi, pompitas, hermanitas, sin nada entendido, para solo cursillo etéreo, para volver a solo celo, la palabra dada, dividido para solo celo, entendido ya de ello, para solo tinte moraleja, tiempo para solo celo, bien